الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀежалъул моцӀалги ругелъул, жакъасеб вагӀза хӀежалда хурхараб буго. ХӀеж исламалъул щуябго рукнуялдасан цо рукну ккола. Какго гӀадин, кӀалго гӀадин, цинги щивав бусурманчиясда тӀадаб жо ккола гъоб, амма рес бугев, цинги балугъалде вахарав. Цинги бихьинаб батӀалъи гьечӀо, цӀуяб батӀалъи гьечӀо. Гьеб хӀежалъул кӀвар букӀиналдасан ккола аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من مات ولم يحج فليمت يهوديا أو نصرانيا». ХӀежги гьабичӀого хварав чи, гьев чи бокьани ягьудиявлъун хва, бокьани насраниявлъун хва, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀежги гьабизе тӀалъун хварав чи вугони, гъосул тарикаялдасан, ай нахъе тараб боцӀудасан тӀадаб букӀуна цин тӀоцебе цогидал расходал гьарилалде гъосдасан хӀеж гьабизе чи витӀизе. Нилъер мазгьабалда хӀеж тӀалъарабго соналъ, хӀал кӀварабго соналъ гьабизе тӀадаб гьечӀо, гӀала тарахил абулаха, тӀалъи нахъ бахъараб буго. Ай, гъобго соналъ анани лъикӀаб букӀинарищха? Амма инчӀонаниги, нахъисеб соналъги, гъолда хадусеб соналъги хвелалде кида гьабуниги гӀола нилъер мазгьабалда. Амма гъолда жани риск буго, хӀинкъи буго. Кин абунани, я жиндирго рес ккечӀого боцӀул рахъалъ, яги сахлъиялъул рахъалъ бажаричӀого, яги хӀежалде нух къан инчӀо хутӀанани, гьав чи хӀежги тӀалъун, гъоб хӀежги гьабичӀого хваравлъун вукӀуна. Гьединлъидал аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حجوا قبل أن لا تحجوا». Цинги нуж хӀежалде а, хӀежалде гьукъилелде. Цинги гьелъ гӀалимзабацаги, цинги чӀахӀиял чагӀацаги ахӀулеб жо буго, хасго гьаб ахирзаманалда, хӀеж биччан букӀаго, хӀежалде а, нахъаса нахъаде захӀмалъи гурони бигьалъи тӀаде бачӀине гьечӀо. Нилъеда бихьана пандемия сабаблъун хӀеж къан букӀана кӀиго соналъ. Нилъеда бихьулеб буго, санаде-санаде хӀеж хиралъулеб буго. Гьединлъидал хӀеж ресги букӀаго нахъ бахъи, гьеб гӀакълу бугев чиясул жо гуро гьеб. Гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо буго хӀежалъул суал. Гьанже хӀежалъул хӀалкӀолъи кӀиго батӀияб букӀуна, цо чорхол сахлъиялдалъун букӀуна, цо боцӀудалъун букӀуна. Доб боцӀудалъун букӀунилан абураб мехалъ, доб нилъеда бичӀчӀизе ккола кинан букӀунебали. Нижехъ мадрасаялда доб гӀажамилан абун цо хасаб предмет букӀунаан. Цинги нилъерго рахьдал магӀарул мацӀалъ Какил шурутӀал, арканал, цинги гьагъадинал исламалъул рукнаби, иманалъул рукнаби, гьагъал жал малъулеб. Ва экзамен кьолаго, гӀисинал лъималазха цояс хъван батана, боцӀуда хӀалкӀванани хӀежалде инила абураб бакӀалда, ас хъван букӀан гъоба гӀачиязда хӀалкӀвани хӀежалде инилан. Ас боцӀил абулеб жо гӀачиязде бачунха. Цинги гъо боцӀил абулеб жо буго чиясул рес. Цинги батӀаго чиясул нахъе лъураб 500 000 гъурущ букӀин кколаро. Чиясул чӀегӀер боцӀи букӀуна, чӀегӀер хӀайванал, цинги гӀиял рукӀуна, наиб букӀуна, цинги бизнес гьабулеб магӀишат букӀуна. Цинги гьединго гъоркьа рекӀараб машина букӀуна, мина-къай букӀуна. БатӀаго жинца хӀалтӀизе гьабулеб машина бичун айин абуларо хӀежалде, амма абула, машина багьаяб бугонани, даб учузабги босун, дов гьоркьоб ккараб разницаги кьун айин абулаха. Цинги гьединго мун жанив вугеб рукъ бичун айил абуларо. КӀиго рукъзал ругонани, цоял рукъзал ричун айин абула. Цинги миллионалъул багьаяб машина бугонани, 500-ялде бугеб машина рекӀани гӀела дуе, 500 кьун хӀежалде айин абула. ХӀатта абула, гӀалимчиясул, балагье нужеда гъолъул кӀваралъуб бихьизе, гӀалимчиясул рокъо цохӀого тӀехь бугонани кӀиго. Масала, махӀалаби ругонани кӀиго, цоял риччейил. Дуе цоялго рукъ ругӀунарел. Цо тӀахьал риччейил, хӀежалде ине вукӀинеха. ГьедигӀан кӀвар бугеб жо буго хӀеж. Цинги рес бугев чияс гьеб нахъ бахъи лъикӀ гьечӀо. Сахлъиялъул рахъалъ бажаричӀонани, гъосда абула магӀдуб абун шаргӀалда, цинги гъос жиндасан хӀеж гьабизе, боцӀул рахъалъ рес бугонани, бажарунеб бугонани, сахлъиялъул рахъалъ бажарулеб гьечӀонани, гьагъав живго бажарулев вукӀани, живго ине кколел гӀадин, гьагъадин тӀалъула гъосда цойгияв витӀизе. Амма бажари-бажарунгутӀи балагьизе ккола, цинги лъай бугев, божи бугев, цинги тохтурасдалъун. Гъосул унтиги лъалеб, гъосул чорхол хӀалги лъалев, цинги мун гьеб унтиги босун, гьеб сахлъиги босун, хӀежалде ун, духъа хӀеж гьабизе бажарунаро, вац, абураб мехалъ, гьеб мехалъ бегьула гъос жиндас чи витӀизе. Божи бугев, лъай бугев тохтурас абураб мехалъ. Цинги гурогун, жинцаго жиндиего хӀукмабиги къотӀун, жиндихъа бажарунарил, жиндир пуланаб унти бугил абун, гӀиллабиги рачун, жиндасан хӀеж гьабизе чиги витӀун, гьесдаса гьеб хӀеж щоларо. Гьев вукӀуна гӀададиса расходал гьарурав чи. Гьев чи хӀежги гьабичӀого вахъуна Аллагьасда цеве тӀаде. Гьединлъидал чи витӀулесги кутакалда мухӀканлъи гьабун цӀехезе ккола, жиндихъаго бажарунеб бугищи. Лъай бугев, божи бугев тохтурасда аскӀовеги ун, обследованиеги гьабун, цинги доба букӀунеб багӀариги лъалев, доба букӀунеб цинги гӀакъуба-къварилъиги лъалев, доба рилълъанхъизе кколеб бакӀги лъалев. Цинги вилълъанхъизе кӀоларевги ин ккола хӀежалде. Щай? Коляскалда рекӀун бегьулелъул гъос тӀаваф гьабизеги, рекӀун бегьулелъул гъодове ани вилълъинеги, чӀинхъа рехизе инеги, дов хӀежалъул бакӀазда. Цинги букӀуна масъала, ригьин гьабизейищила цебе бугеб, хӀежалде инейищила. Цинги ригьнаде хвезабунани, хӀежалде ине гӀураб жо гьечӀо. Цинги хӀежалде анани, ригьин гьабизе гӀезехъин гьечӀо. Кинаб цебесеб? Цинги гьеб бакӀалда гьаб ригьин гьабизейилан абулеб жо, нилъер гӀадаталда ругел расходазде абулеб жо гуро гьеб. Нилъер гӀадаталда 200-ги, 300-ги, 500-ги азарго гъурущ ине бегьула ригьин гьабулагоха. Амма шаргӀалда цинги магьариялъе кьолеб жоги, цинги хъалималъе кьолеб жоги, цоцазе кьолеб гӀиси-бикъинаб сайгъат-саламалги, гьениб хӀеж гьабизе ине ригьин гьабунани, хӀежалъе квалквал бугел расходал унеб жо гуро ригьин, шаргӀияб ригьинха. Нилъер гӀадатияб ригьин буха расходал унеб жоха. Цинги амма жанив вукӀине бакӀ къваригӀунаха. Гьоркьохъеб, цинги жив жанив вукӀине бакӀ къваригӀунаха ригьин гьабизе кканани. Гьелъ гъодинаб бакӀалда хал гьабула, дов чиясул цинги гьав хӀежалдеги ун ригьин гьаби нахъ бахъанани, гьав ригьин гьабизе гӀедегӀун вугищ, ай мунагьалъулъе, зинаялъулъе ккезехъин вугищали хал гьабула. Гьедин хӀалаккун ватанани гурони, хӀежалдаса ригьин цебе гьабуларо. Цинги гьединлъидал хӀежалъул жо цо дагьаб тӀаса-маса течӀого, ашгьурул хӀажжил абулаб шавал, кӀалбиччан къоялъа байбихьун, гьанилъ жанир ругеб моцӀ буго шавал, уже лъугӀулеб буго, ахир буго аб. Хадуб ЗулкъагӀида кӀиябго моцӀги, ЗулхӀижжаялъул 10 къоги. Жакъаги кватӀун гьечӀо документалги жаниб кьезе, хӀежалде ине тӀалабги гьабизе, хӀежалде ине бокьарав чияс. Цебе гӀелму цӀалулел чагӀазда лъала, дов умумузул тӀахьал, цинги какичуриялъул, какалъул, кӀалалъул гьадин тартибалда хъван рукӀуна гӀелмиялъул тӀахьал, гъора хъван рукӀуна цинги гъоркьа тӀад ричӀулареб бакӀал, къотӀиросун кӀвар бугеб бакӀ, гъоркьа тӀаса цӀараб хӀуч, гьадин къачӀан рукӀун тӀахьал. Гьадаб хӀежалъул бицунеб бакӀалде щвараб мехалъ, чӀобого батула, щибго жо хъвачӀого. Даже гьадин бегунгицин батуларо, цӀиял тӀанчал ратула. Гьадинан хӀежалъул бакӀ кквезе ккун гьанихун бегулеб букӀун буго. Щай гъоб? ЦӀаличӀоха вообще. ХӀежалде ине хьулги гьечӀо, цинги хӀежги къан буго, гӀадада гьеб хӀеж лъазабун щибизе, гӀадада заман чӀван. ХӀежалъул гӀелму цӀалулецин букӀун гьечӀо. Гьединаб заман букӀараб, жакъа гьадинаб эркенаб заман бачӀун бугеб мехалъ, хӀежалде ин тӀалаб гьабизе ккелари. ХӀежалде унев чиясги хӀеж лъазабизе ккола. Гьасда-досда божун, лъалев чи цадахъ вугин абун, тезе бегьуларо. Цо-цо чагӀи рукӀуна хӀежалде чи витӀулел, цо учузго гьабулел чил абун дора ругел гӀарабазухъе кьолел, яги цо учузго щолел чагӀазухъе кьолел. Амма гъов лъалев, Аллагьасдаса хӀинкъарав, дур хӀеж мухӀканго гьабулев чиясухъе гурого кьезе бегьуларо. ХӀежалде чи витӀизе бегьуларо гьединав чи гурони. Цо соналъ цинги ниж хӀежалда ругеб мехалъ, цо диналъул вац вукӀун цадахъ, асул хъизан хун йикӀун, ав вачӀана дида аскӀове, ХӀасанила, жиндир хъизаналдасан хӀеж гьабулев чи щвелародала жиндие, жинда кодо хутӀун бугила 500 долларов. ТӀокӀаб жо тӀокӀлъизабизе жинда кӀоларила. Гьаб 500 долларалда хӀеж гьабулев чи щоларо дейилан. ЦӀех-рех гьабулагун, ватана цо гьудул-гьалмагъзабаз, щванани ватани лъикӀаб букӀинаанха, цӀехела абун, дицаги цӀехолеб букӀана, гьудул-гьалмагъзабаз цӀехолеб букӀана, цинги гьудул-гьалмагъзаби кӀалъан рачӀана, вугила цо чи. Гьес абун букӀана, гьев чи щванани, дун ахӀе гьесда аскӀове. АхӀун щвана, вугоан Маккаялда цо пуланаб авал мажгиталъул имам. Гьас абулеб бугила, жинца гьабилила 500 долларалда хӀеж. Гьикъана гьасда хӀежалъул арканал гьикъана, шурутӀал гьикъана, хӀеж гьабулеб бугищ, лъалеб бугищ гъосда гьикъана имам. Авал мажгиталъул имамин жав. ХӀежалъул арканал лъалел ратичӀев чиясда. Цинги дица гъос суал кьезе лъугьараб мехалъ, гъо гӀолохъабаз цеве гъосул, гъосени удумун лъугьун йикӀун, гъо гӀолохъас абуна, тела, вац, гьев чи вичӀанила, живго тела, ан нахъе витӀун ан гъо. Или гьединаб бакӀалде хӀеж гьабизе гӀарац кьезе бегьуларо. ХӀеж гьабизе лъалев чияс кодобе кьезе ккола гӀарац. А живго унеб мехалъги жинцаго лъазе гьабизе ккола. Кинани чиясул ургъел бугеб жо букӀуна дугӀаби. ТӀаваф гьабулеб мехалъ щибила цӀализе кколеб, ГӀарафалда щибила цӀализе кколеб, цинги доба чӀинхъарихъулеб бакӀал, чӀинхъарихъулеб мехалъ щибила цӀализе кколеб, кинаб дугӀа цӀализе кколеб. Расги жо цӀализе кколаро. КӀалги данде къан гьабизе бегьула хӀеж. ХӀеж лъугӀизегӀан кӀал рагьичӀониги, дур хӀеж малъула. ХӀежалъул арканалги, шурутӀалги тӀубанани, хӀежалъул щиб? ТӀаваф гьаби, ният гьаби, тӀаваф гьаби, сагӀю гьаби, ГӀарафа магӀарда чӀей, чӀинхъа рехи, Муздалифалда чӀей, цинги рас инаби. Гьениб гъорлъ цониги бугищин, кӀалалъ пуланаб дугӀа цӀали, абун хъван бугищ гьениб? ГьечӀогури. ТӀубанаха хӀеж. Дица абулеб жо, гъол дугӀабиги лъазаруге, гъолги гьаризе кколарин абулеб жо гуро. ДугӀабиги лъазаре, гъолги гьаризе ккола, гьебги лъикӀаб букӀуна. Амма дугӀабазда база буге, дугӀаялда ирга щвелалдецин арканал лъазаре, шурутӀал лъазаре, хӀеж сунца хвезабулеб лъазаре, хӀеж бухьарав чиясе хӀарамлъулел жал лъазаре, тӀаде гӀакӀас щиб мехалъ кколел лъазабе. Гьагъал жал лъазаре. Хадув хӀалкӀванагӀан дугӀабиги лъазареха. ДугӀаби лъачӀони нилъерго мацӀалъ гьаре дугӀаби. Аварагасе салат битӀе. Цинги дугӀа-алхӀам жиндирго мацӀалъ гьабе. Цинги Къуръан цӀале, Къулгьу цӀале, гӀадада тоге кӀал. Гьел жал дополнительный жал руго. Цинги гьединлъидал Аллагьас ахӀунги ратаги, хӀежалде ине Аллагьас хӀалалаб ризкъиги кьеги, кьураб ризкъиялдалъун хӀежалде ине Аллагьас тавфикъги кьеги. Какги бале, кӀалги кколе, бусурманчи гьаруге видалги гьавулев устарас. Гьагъазда чи нилъер ракӀун тара, эбел, вац, яц, хъизан, лъимал хвана нилъер. Гьагъаздасан хӀалги кӀвали бугони, хӀеж бурханани. КӀал гьикъи тӀаса унаха. Гъосда, конечно, мисалалъе, как бецӀигӀан жоха. Масала, духъа как хутӀана. ХутӀараб какалда щибил абулеб дуда? Дуда абула, нахъе рес ккараб мехалъ бецӀил дуца гъоб. Гьанже бецӀани тӀаса кколищха абун дуца гьикъани, бецӀун кӀалги тӀаса ккола, бецӀун какги тӀаса ккола, гъодинго бецӀун хӀежги тӀаса кколаха. ТӀаса кколел абулеб жо, дуца жиндир гӀужда как барав гӀадин, мун дове вахъунароха. Дуда дуца гъоб щай гъоб как бецӀизе букӀине, гъоб щай тун букӀарал гьикъичӀо тели Аллагьас. Толаро. Гъодинго гъоб хӀеж цогияс гьабизеги гьабичӀо тезе букӀине, дуца хӀалги кӀолаго, ресги букӀаго, сахлъиги букӀаго, мун щай вас хӀежалде инчӀело гьикъичӀо тели Аллагьас, толаро. Ну, хӀеж тараб гӀадинаб мунагь гъосе букӀунаро, бецӀун буго гъосдаса гъоб, тӀаса ккола гъос гъоб. Ай, тӀубанго тӀаса лъугьинеги бегьула, дагьа-макъана кказин абун тезеги бегьула. Элъ хварасдасан хӀеж гьабизе, гӀедегӀел гьабизе ккола. Щай абунани, гьав чиясул цинги гъоба гъосие хабалъ гӀакъуба букӀуна гъолъул хӀакъалъ. Цоги суал бичи батичӀунани,